Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Giya Sinar delegation aiccé, Israel Jamal loi hotá no hoibo, kintu dol ókkole hotá no hoódde honó, giya asé nodi Rohingyar hotá hoódde no hoó. Ere Mogor hotá ye hoór. Bangladesh liyare Sinai. Kiyólla Mog asé, Rohingya asé. Mogore to félai no faribo, Rohingyare félai no faribo. Te tara yiánore ki gorí hál goribo? Te tara hotá solar dir, yián hono guarantee asé né? Hoó, yián hono guarantee. Kiyólla ita officially aijjó hono kiyólla agreement no. Ar Bangladeshore hoile government no mane, Bormare hoile government no mane, yián Mog government mane hono kiyá no. Yián ekkán alosona goredde afosor mazé. Alosona mocuwara ari. Yián óite fare, no óite fare. Kiyólla India delegation homotto mocuwara gorí, homotto delegation zai, keng keng gorí baade, Bangladeshor modde 10-15 motto delegation giyé, óiye né? Te Arkanor modde Kofi Annan aiccé, Kofi Annan gile motto Arkanor hókla hoó thík ói Kofi Annan aiyóre baade yiánor delegation gorí, íba óil né? Íba gilói. Amotto hoó de ASEAN delegation Thailand ottu, ziba agor foreign minister accíl, ítare banaiyóre ASEAN ottu banai baade delegation gorí Rohingya repatriation bóle íba óiye né? Hoó de Moge no mane. Tóile hom motto delegation zar, hom motto mocuwara gorer, hom motto meeting gorer. Tóile ín onne bái ene kiyólla? Kiyá añárar manúic íbar mazé zaibálla razi asé né? Delegation gora ba mocuwara gorí félaiye, fásala ítara mocuwara gorí baade aiccé. Te añárar manúic zodi añára yián yián no faile no zaiyum hoile, yián bái giyé re bái. Buijjó né Mohammod bái? Ítara goró na, zattar ham tete mocuwara goró. Ítara mocuwara goró buli endilla buli añára zaiyum né, ar endilla óite fare né? Toi ín loi abar aijjó horé Bormar government, horé Bangladeshor government, horé añárar Mogor aijjó, Mogor aga uijjot nái. Ekkán ham gorér, eçé ítara goitté goitté añárar loss ódde ekkán ki, Arkanottú Rohingya bekkún duñrai der Moge. Yián be. Yián añárar loss ódde. Toi yián loss kiyólla gorí farer, añárar bútore añára nái de tolla. Añárar bútore añára táitam, Moge añárare zobin iánottu loi no faittó. Kiyólla añára bekkún bidec táigoi, dhoóñr dhoóñr gar mali, baade social media, ba zattar fuisá tete háli, ham fuisá hamai, gaththí nizor gaththí nize duñri, toi baade, añára bicí izzot ola boni, añára bicí hándani boni. Moge di fare, foóñsai di fare de kiyólla, bidec foóñsai di fare de kiyólla, duñrai di fare de kiyólla, añárattú ere áthat dóri táito na. 50,000 manúic zodi, nojuwan zodi Arkanor zobinor mazé añárattú áthat dóri táito, añára duk faitam na. Te añára siyas, fuana siyas gorí faida ki asé? Kiyá bái? Aikká un mazé hodún fuain fulicot goillé duwa, soñitar eri. Amar zedún tanatani. Bormai añárare hoó de, ere hoó de nationality dibo de niki, añárare foto de niki, foto auttu diya foribo de, military goli faribo de, en de, on de, en de, zedún tanatani. Aikká mazé fuain fulicot goillé, military goillé de yiánolla. Amar guru guru nuarer. Aikká zodi aijja military no goilto, baade fulicot no goilto, te military to hom. Óde Mogor raha foitto. Military gari solaibolla, military baade, zin, military mazé gór kusaibolla, military mazé hakkar haçibolla, military mazé muúntu thiyaibolla, doruwani goríbolla, í Mogor raha foitto, Mogor to gobza gorí felaito. Aikká bore, tui gobza gorí kene farbi ya? Añárar manúic tura tura ítara arai farer de tolla. Yar ekka mazé Mog nái, uggúa Mog nái. Bokkulun, government hamor mazé, soujjat mazé uggúa Mog nái. Bokkul military edde añárar Rohingyare estemal gorí. Rohingyare ki high class or mazé estemal gorer na? Ziín tarattú estemal gora fore zaga hodún asé, ziín mazé estemal gorer diri Rohingyare. Baade no goilto kiyá, óde Mogor arai foitto. Óde Moge gobza gorí felaito. Tura mora gari sola, mari sola, ikká ikká rasta kusar, ikká gore, ikká gore, zedún mazé hamala accíl Bormar Mog, ín bekkún Rohingyare di. Hétana ekka gabza goi no fare, thaim lage. Héndilla manúic zodi óde Mondu Busumor mazé óde tura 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 no óile zodi government no táke, no óile ARSA mazé guli táke. Háiya diyóre. ARSAr gólta buliyóre, toi baade ham óito no né. ARSAr mazé golo goi na, aijjó sáñs asé to. Yá tuáñra kintu neri gile goi, tuáñra moto zai fariba hoddé yá no, hono siyasot asé né? Iín block ibá óiye homote 5 bosór, 6 bosór laibo. Ei Ruáingar block ibá óiye 5 bosór laibo. Ei 5 bosóror bútore zodi Ruáinga zodi Arkanottú duñrai guli fare, furai giyé. Ar moto zaiba de ibá de refugee loiyóre. Dókka ze señle zaiba de. Yá tuáñra ziyó zobin ottú, tuáñra zobin áraiyóre tuáñra zai diya. Deki aiyór, tuáñra to zagat thoiya no. Ar ze kemot asé de intu kun bolot okkol. Golo goi na. Rohingya Service Army r héçe. Rohingya Service Army r demand goitte hoódde bái, demand goríbolla ítarattú héçe manúic asé né? Hétun manúic. Ar ítara demand goríbolla buliyóre ettor ítara zaga loi faijje né? Mondure gobza gorí faijje né? E buzi no gobza gorí faijje né? Ar Mondur mazé honó ekkán elaka, eddok elakare ARSAye kontrol gorí faijje né? ARSAr an tat asé né? Te ARSAye ki demand goríbo? ARSAye duñri duñri lorai gorédde. Forikkar lorai. Íba óile gurilla lorai buli hoó. Aijjó honikka zaga ekkán gobza gorí no fare, gurilla lorai buli gorí gorí, ódede Mogor perecani gorédde. Tui ammá hono demand gorí no fariba. Moge tuáñra añárálla lorai no goijjó, cántir boithok boiyó, zete din Moge hoibó de, tuáñrálla añára lorai gorí bordac gorí no fari, tuáñra añárálla boiyó. Hédin demand gorí faribó de, tuáñrálla añára boli yián. Demand goitté tuáñttú ekká zaga gobza gorá foribó. Moge demand gorí fare de endilla. Mondur town gobza gorá foribó, Bucumor town gobza gorá foribó, noóile Mondur eddok, eddok zaga issá gobza gorá foribó. Bangladece hoibó de, ei tui Mogor loi bebsa goille añár tiyá zita añár hotá mana foribó. Bebsa mazé dab di faille na. Hé tuáñra gurilla lorai goró, tuáñra ki demand goríba, tuáñra zagar mazé thaó de manúic no. Taile Rohingya ki demand goríbo de? Ziba Rohingya Salvation Army ki demand goríbo de, demand goríbolla manúic asé na tarattú? Homoto 25,000 manúic military táa foitto. Homoto 15,000, 10,000 military táa foitto. Demand goríbolla. Ere hoóre añára mone mone hotá hoóir bái. Kiyólla Rohingya hoóde iín bicí duri giyói ni. Ei boro boro siyasot wala babote Rohingya hoóde iín ettefak nai, itara bicí duri giyói, itara neta ziín asé mare hoiya, baade sur dahák, ei koum ibá borbad ói giyói, fúrai zaibói de hoódde. Buijjó né bái, ókkol ere siyasot gorí bái, yián ókkol edún añára zodi tana tani gorí, hoi faijjum. Zara elaka loi tete búth loi uggúa, búth loi uggúa governmentor giya banaibó, townor boro banaibó. Búthor. Ere yar búth ali loiyóre, government loi, búth ali loiyóre, state yián kela yián solaibó. Ibá governmentottú nuaibó. Héndilla plan goríyore Bormar mazé uggúa goittó saá de ibá, héndilla goríbo né? Hétolla Cinaye zibá plan diye Cinar mazé zendilla soler, héndilla plan diyore Bormar mazé yó solaibó de. Bormar mazé fottí district, districtor mazé búth der, ei búth ali ítara ator mazé de soler, government yián, baade zibá miu nemo penimo governmentottú aibó nuaibó, búth aibó. Tóile ibá Keraingor, Keraingan andarat. E socialist democracy, ibá óiye de Republic of Socialist Democracy. Endilla andar loiyóre Borma solaibó né, kanun ín loiyóre fac gorénne, Bormaye asar alosona gorédde asé. Petty democracy hoódde ibá noloibó, military ibá razi nái. Petty democracy óile mattor dec hári zaibói. Hétolla ehón LAG government uddúa ibár mazé razi óiye, Cinaye ibár mazé dealing gorédde. Kiyólla Cinaye zodi ibár mazé zodi kanun ibá zodi fac goré faijjé óile mattor, tóile Cinaye, Cinar kanun loiyóre, Bormar kanun loi gorí loiyóre de tolla Cinaye ere boro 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 giya ókkol dibó, fojjib ókkol lagaibó. Zerom ehón Laos goijjé. Laosor mazé baade, public, baade socialist democracy. Baade Kambodiyat gorí félaiye endilla. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile ela Bormar mazé zibá kanun banaibó sárme, íba endilla salaibó de. Zar karaimor mazé tete bút diyóre, Penibo bonibo, Miunibo bonibo. Te Thailendor mazé goijjé no né, fottí destike Penibo banai no fare, aijjó government or átot. Fúañra aijjó hoddé ibáre aijjó government or átot. Zibá solaibálla, public zibá guri solaibálla uggúa bút diri gorér, sárme, e de Thailendor dilla goríbo de. Zibá burali government uggúa state ot. Gura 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 area, gura gura state ot, zar state ot tete. Endilla burali government banaibo. Burali state or mazé solaibálla endilla banai dibo. Íba tóile Peni thenga no táibo. Karain, Karain óccoro muri, Karain óccoro muri. Zeromor ín age Arkanor mazé accíl, Unur zomanar mazé accíl, Karain óccoro mu. Fisóttu na Karain campaign loi di tara fisóttu. Age te Karain óccoro mu accíl, Arkanor mazé Karain óccoro mu accíl age. Híbabe goríbo de bái, tará endilla moca loiye, cinaiye, talla yiánor hoódde bái. Yián ekkán Arkanor mazé ekkán Ruáingar ekkán state alok óibo hoódde, yián ekkán Karain alok óibo de Karain. Ar Ruáinga táke de Karain noóile Mondu Busidongor zaga yiánore Karain ore, Karain banaiyóre taráre yiánor mazé dibo. Tóile Peni zibá asé, Peni nam táke de Peni óccoro mu no táibo. Karain óccoro mu óibo de. Bormaye zibá ehón kanun saiyóre ehón bútor mazé tíya goráibo de íbar mazé kanun dila. Mogor dode fua uggúa 18 bosór furaiyé mote militarir mazé ere házir óibo, 21 bosór mazé militari za óibo, baade meye boi gola foribo. Thailendor mazé zendilla militari gola fore, Thailendor bointe militari gola fore, militarir mazé 18 bosór, 17 bosór furaiyé mote noto minimum zaiyóre list diya foribo, list di baade añí así militarir mazé, mene guzí añí folana zat, folana zat ehón así. List di félai baade ar 21 bosór óiye mote noto meye boi gola foribo. Bormar mazé meye boi mazé zai, militari tottú gola foribo, ze meye boi mazé baijjí zai, militari za foribo. Ere Musolman ók, Hindu ók, Boruk ók, Mog ók, Daum ók, bekkún gola foribo. Buijjó né? Te zibá kanun nelaiye, íbar mazé tará silung yulung gorér né. Baade íbar mazé NUG government tottú a foribo. Ziín uitará Mung, Karain, Kecin, Kaiyar, iyót de delegation gorí gorí birar. Cinaiye birar. Ei ze Bangladecor mazé zon, Bangladecor ze gorér no to. Iín Thailendot gorér. Thaile zibá age, Thai ai buli hoó, Mung Karain ore modot goittó. Tuáñra manabo, tuáñra bútor mazé anabo, decán fana der goi. Toi iín ere den, ere Bangladecot giyé, Thailendot aiccé, delegation iín. Baade to Laosor border mazé giyé. Laos loi Borma loi zibá wa hoódde zibá asé, ítara loi delegation loi ibá soler. Ekalla ítara dec loi ítara loi contact asé etalla. Etalla ítara ki goré de, Jamaat Islamor dilla asé de, manúic hudun asé de, ín loi delegation goré Cinai dail gorér. Te íba ma razi gorí faille mattor bútor declare dibo Bormar mazé. Buijjó né bái, kéla bóut dile kélar. Amerika kéla óde lorai goró, maro, dóro, añí yiánor mazé faida tuli, añí 210 bosór beci zai, zaibar somot mazé India asé de iye man, ó, de hoijja ekkán lagai di zaibo, Musolman loi Rohingya loi hoijja gorí Karain loi. Buijjó né bái, kéla. Zibá goré de íba óde burali hísabe delegation, Cinar delegation, duñr duñri kéla goré óde. Thailendot aiccé delegation ibá. Baade Laos giyé. Bormar border loi óde Laos foijjé de, ekkán tukura foijjé de ere, iyór mazé, baade Cing hoó de uggúa iya asé, Laos de lode Ciang loi ore, ítara loi delegation, ítara uggúa átiyar dóijje party. Buijjó né bái? Toi ibá hone átiyar dóijje party loi ore, Cinai hotá hoódde no. Cinai hotá hoódde Laos ore, átiyar dóijje de party ibáre hone control gorér Laosor mazé. Ítarar loi baade, ítarar andaror mazé hone control goré, ítarar loi hotá hoódde. Kiyólla Jamaat Islame Rohingyalla ARSA Salvation Army lla sanda biya goré, Rohingyalla sanda biya goré Bangladecor mazé. Tóile ítarar loi asá zaba asé de étalla. Ei Rohingyalla ítarar loi, Rohingya Salvation Army loi ítarar loi asá zaba asé de étalla, ítarar loi mocarat asé de étalla sanda biya goijjé de. Buijjó né bái? Kiyólla ítarar hotá ítara manibo, ítarar hotá ítara manibo. Yián ekkán dalal hísabe dóri didi, añárar uggúa tejjan dóri didi. Agu tala sala gorí, yián hono guarantee nai. Te Bormar mazé bolok ibá, Bormaye honódin Bormar dec círai foribar te no saibó. Keraingos córum óliyoré ítara endilla uggúa kanun soladde hoddé fúnor, Bormar fuainde ere boro boro elamdar fuainde ókkole mocuwara gorér, Bormar mazé PDDM kissú no óibo. Baade ítara ki, baade Public of, baade Socialist Democracy. Iín unús zomanor mazé accíl de endilla ar. Unús zomanor mazé endilla democracy, socialist democracy accíl, endilla. Buijjó né? Ei endilla nei bái. Toi íba ítara fásala lama nelaiyé, Bormar bolok íba zodi óile, kanun íba óigile mottor, añáráre automatic nation diyala. Añára nation diyala, Rohingya hó mani no óile, ze zendilla mone hoó endilla boni faribó de endilla leader godiya. Íba mazé óile, zar Keraingor tiyar hotá. Ar peini nai ar. Endilla uggúa bolok loiyé Bormaye Cina loi mocuwara gorí, íba hoddúr za soóna, óibo né no óibo honó guarantee nai. Ere bútore NUG government or mazé, NUG government e yián support goré né, ar edún atiyar dóijje party ine support goré né yián. Mogor loi ere hotá no hoibó. Moge dec alok mar de tálla. Mog loi hotá bor delegation no salaibó Cinaye. Agottú yián gorédde yiánor mazé hondilla. Buijjó né bái né? Kala, ere añára hoóre dilla, ítara mocuwara dilla, ítara goróre dilla, lekér dilla, foróre dilla, buzóre dilla. Isa.